بسم الله الرحمن الرحيم. Къызгъанчлыкъ деген, адам къызгъанчлыкъны татыуун джаны саулай дунияда кёрген этерикди. Берекетсизлик, хайырсызлыкъ, этген иши оюлуб, этен бир рысхы келди, къууанды деб тургъанлай, ол келген рысхыда берекет болмайын, иши аллына бармайын. Уаллахи, афатлары бир да кёбдю къызгъанчлыкъны. Ислам дин муслиман адамланы, муъмин адамланы джюреклеринде Аллахха иманлары болгъан, Аллахха таяннган, таукелликлери болгъан адамланы чомартлыкъгъа чакъырады. Чакъырмайды къызгъанчлыкъгъа. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «من أحب الأعمال إلى الله», эм ашхы ишле Аллаху Тагъала эм бек сюйген, «سرور تدخله على مؤمن». Муслиман адам къыйналыб тургъанлай, бир муъмин адамны къууандырсанг, дейди. «أو تقضي عنه دينا», дейди. Не да, дейди, бир муъмин адам инджилиб тургъан, борчу болгъан, аны борчун берсенг, дейди. Бизни муъмин адамланы ол сыфатларыды, ёмюрде болмагъанды къызгъанчлыкъ, не да рысхыны джыйыб, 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 джыйыб эришген болмагъанды, уаллахи. Эришигиз, дейди, эришигиз, дейди Аллах субханаху ва тагъала, хайырлы ишледе, сууаб ишледе, къызгъанчлыкъда тюл, къызбайлыкъда тюл. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам хадиси бар. Сизге дери болгъанды, дейди, Бану Исраилде миллетде ючеулен. Бири абрас, бири акъра, бири агъма. Болгъанды бири сокъур. Болгъанды бири тюк ёсмеген. Не къашында, не чачы, не башы, не вообще юсюнде тюк ёсмеген. Былай аурууча бир немеди. Бири да болгъанды, дейди, проказасы болгъан, бир проказа бла ауругъан бир адам. Сора Аллаху Тагъала ийген этеди мёлекни. Биринчи ол проказасы болгъаннга ийген этеди мёлекни. Ол мёлек адам сыфатда барыб соргъан этеди: «Сен эм бек излегенинг, муратынг не эди?» — деб. Ол проказасы болгъан айтады: «Адамланы къатына баралмайма ауругъандан. Мен излейме, — дейди, — меннге Аллаху Тагъала саулугъуму ызына къайтарса», — десе, ол адам, ол мёлек адам сыфатда ол адамгъа къолу бла былай сылаб, тилек этиб, ол адам сау болады. Сора соргъан этеди: «Эм бек сюйген рысхынг не эди сени?» — деб. «Тюеле», — дейди. Сора берген этеди, «Бу сеннгеди», — деб, тюени берген этеди, тиши тюени. Ол тюк ёсмегеннге барыб, анга да сорады: «Эм бек джашауда излегенинг не эди?» «Тюк ёссе, адамла бир уллу ауругъа санаб, къатыма басмайла, не къашым, не чачым бир тюк ёсмегенден себебли», — деб. Сора анга да къолун салыб, тилек тилеб, ёсген этеди тюгю. Сора: «Эм бек сюйген рысхынг не эди сени?» — десе, «Малла», — дейди. Сора бир ийнекни берген этеди анга да. Ючюнчюге барады, сокъургъа. «Эм бек излеген затынг не эди сени джашауда?» — десе, «Кёзлерим кёрсе», — дейди. Сора анга да къолун салыб, тилек этеди, кёзлери кёреди. «Эм бек излеген рысхынг не эди?» — дейди. «Къойла», — дейди. Анга да берген этеди тиши къойну. И ючюсюне да тилек тилейди. «Аллаху Тагъала сеннге бу тюеде берекет берсин, Аллаху Тагъала сеннге бу ийнекде берекет берсин, Аллаху Тагъала сеннге бу къойда берекет берсин», — деб. Заманла ётелле. Аллаху Тагъала затда берекет берсе, къысха заманны ичинде ол кёб болады, хайырлы болады. Ётелле джылла, биринчини толуйду ёзен тюеледен. Ол бирини толуйду уллу ёзен малладан. Ючюнчюню толуйду бу ёзен къойдан. Миллионерле болалла. Миллетлеринде, эллеринде. Заман ётеди. Юйленнген да этелле, сабийле да, туудукъла да, хар нелери да аламат. Аллаху Тагъала ийген этеди мёлекни бир биринчиге, ол проказасы болгъаннга, мёлекни ийген этеди адам сыфатда проказа бла ауруб тургъан. Сора барады да ол адамгъа айтхан этеди: «Ай адам, былай да былай джолоучума, немем джокъ, олум джокъ, меннге бир тюе берсенг, юйюме джетерге, не да бир рысхы, юйюме джетерге, ахлума джетерге, джолоучума, меннге бир болуш», — дейди. «Огъай, амалым джокъду», — дейди. Ёзени бар тюеледен. «Огъай, амалым джокъду, разы бол», — дейди. Ол сагъатда айтхан этеди: «А сен къачан эсе да менича ауруу бла ауруб, не рысхынг, не малынг, не юйюнг, не сабийинг джокъ, аллай халынг бар шо эди», — дейди. Ол адам не айтады? «Эй адам, — дейди, — кесими кючюм бла ма бу затны этген этгенме, — дейди. — Ишлеген этгенме, заманымы джойгъан этгенме, къарыууму джойгъан этгенме, дуния бла бир немем барды, — дейди, — мени джоюмум барды, — дейди. — Кет былайдан», — дейди. Сора ол мёлек адам сыфатда айтхан этеди: Мен Аллахдан тилейме, Аллах сени болгъан халынга къайтарсын деп. Ол адам ызына аурууу да къайтхан этед, рысхысы да ёлген этед, къуругъан этед. Экинчиге барады. Ай, тюкю джокъ, джугъу джокъ, ол бир кеси къаллай ауруу ауруп тургъан эсе, ма ол халда барад. Нек, башха адамны ауругъанын унутургъа болур адам, ну кеси джашаууну джартысын ауруп тургъан аурууну унутуп къоймайды да. Ол кеси не ауругъан бла ауругъан эсе, аны ол сыфатда баргъан этед. Ол сыфатда барад да, джолоучу эм, ауруп, инджилип, меннге юйюме джетерча бир кесек рысхы, дейд. Джокъду, разы бол, амалым джокъду, дейд. Сора айтхан этед да, сен къачан эсе да былай ауруп, не юйдегинг джокъ, не сабийинг джокъ, не рысхынг джокъ, Аллах сеннге саулугъунгу да къайтарып, рысхы да бермегенмеди, дейди. Эй, эшитемисе, аллай зат болмагъан, кесими кючюм бла этгенме, дейди. Ма бу ёзен малладан толуп тургъан, барын кесими кючюм бла этгенме, дейди. А бу санагъан этед кесин ол бу джоюмларын. Айтхан этед: сен айтхан керти эсе, мен Аллахдан тилейме, Аллах сени, сен айтхан ётюрюк эсе, мен Аллахдан тилейме, Аллах сени къайтарсын болгъан халынга, деп. Аурууу да ызына къайтад, рысхысы да къуругъан этед. Ючюнчюге барад, къойланы иесине барад. Сокъур болуп, сокъур халда, мёлек, адам сыфатын алып, сокъур халда баргъан этед. Эй, адам, дейди, былай да былай сокъурма, джолоучума, юзюлгенди рысхым, джокъ юйюме джетерге, меннге бир амал-хисап, болушлукъ керек эди, дейди. Ол сагъатда айтхан этед: уаллахи, мен да сенича болгъан эм, дейди. Мен да сокъур эм, дейди. Аллах субханаху уа тагъала меннге къайтаргъан эди кёзлерими да, дейди. Мен кёрген да этген эм. Ма бу ёзен бла бир рысхыны да бергенди Аллаху Тагъала меннге кесини нигъматы бла, ашхылыгъы бла. Ма къарайса, кёресе, не затны сюе эсенг, аны ал, ма бу ёзенде болгъан рысхы бары сеникиди. Мен разыма, ма муну ал, эй адам, дейди. Ол сагъатда ол мёлек айтад: хакъ керти болуп, мен Аллахны келечиси эм, мёлек эм, Аллах сынамакъча ийген эди мени сизге, деп. Ол бир экиси ётюрюк айтдыла: сен хакъны айтдынг. Аллах сени берекетинги кёп этсин, ёмюрюнгю узакъ этсин, сабийлерингде берекетинг кёп болсун, деп, тилек тилеп кетген этед. Унутхан этебиз къарыу да, кюч да Аллахдан болгъанын. Унутхан этебиз хар кюн сайын ашагъан гырджыныбыз, этген рысхыбыз Аллах, не акъыллылыгъынг, не тирли, огъай, сен бир кесек акъыллыракъ, сеннге ол акъылны Аллах берген. Бир кесек тирлигинг бар эсе юсюнгде, Аллах берген, тамбла алгъан этерикди. Ненча тири, ненча тири къуругъанды, ненча тири ауушханды, джетелмей муратына. Ол тирлигинги да, акъылынгы да, кёзюнгю да Аллах беред. Ол Аллах бергенден бир кесекчикни чыгъар, дейди Аллаху Тагъала.